Tēnā koutou ngā pia o te wānanga. He korokoro tui, ko te rauna tuarima, ko te whare tāpere wero. I te taha o tōku pāpā nō Katikati au, i te taha o tōku māmā nō Kāwhia me Kēmureti, Kēmureti au. Kei Kirikiriroa ahau e noho ana, Ko Maria Rīpene Jacob ahau. Um, I don't really have a entertainment room, but uh, pretty much every room in my house has had some kind of entertainment. I have a special guest today, uh, Jeff the Maori. Um, and as you can see, I've been having a fight with my costume. I'm not, I'm not sure what it's got to do with our waiata, but let's hope it's entertaining. All right, Jeff, here we go. Okay. 3, 2, 1. Tokonui ki roto, tokonui ki waho, tokonui ki roto, ka huri huri e. Kei te hope hope au, kei te huri huri au, kei te paki paki au e. Au e. Kei te paki paki au e. Au e. Tō ringa ki roto, tō ringa ki waho, tō ringa ki roto, ka huri huri e. Kei te hope hope au, kei te huri huri au, kei te paki paki au e. Au e. Kei te paki paki au e. Au e. Gosh. That was a bit of a strain, but hopefully somebody gets a laugh out of it. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa.